the nation. Nthawi ya nkhani kuno ku MBC, ndipo masana ano muli ndine Amin Musa. Kumapoyamba nayi mitu yake. Yemwe wapambana pa chisankho cha Purezidenti, Profesa Arthur Peter Mutharika, amulumbiritsa pa udindowu Loweruka likudzali mu mzinda wa Blantyre. Unduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu wakhazikitsa sabata yoganizira za anthu amene ali ndi vuto lakumva. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ipitiriza kusamalira bwalo la masewero la Mzuzu kuti likhale labwino kusewererapo masewero. Yemwe anapambana chisankho cha President, Profesa Arthur Peter Mutharika, amulumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino wa chinambala 7 Loweruka likubwerali. Ofalitsa nkhani za chipani cha Democratic Progressive, DPP, a Shadrick Namalomba atsimikiza izi ponena kuti mwambowu ukachitikira pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mtolankhani wathu Charles Pensulo anayankhula ndi anamalomba. Titero kuti ndizoona kuti mwambo wolumbiritsa president wanyuwani amene ali His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi wachiwiri wawo uchitika Loweruka likubwerali ku Blantyre ku Kamuzu Stadium. Kulumbiritsa komanso chikondwerero zonse zikachitikira pamodzi. Sitinafune kuti tiyambe kupanga mwambo wolumbiritsa padera, kudzapanganso mwambo wosangalala wonso padera, chifukwa chakuti boma mmene mukudziwira mavuto azachuma, tisaononge ndalama, tisamalire Profesa Arthur Peter Mutharika. Nsanamira yake imodzi ndiyo kuti ndalama za boma zizisamalidwa bwino, tisamasakaze. Ndiye zonsezo zapangidwira pamodzi ndithu Loweruka likubwera. Alipo anthu ambirimbiri amene ayitanidwa, makamaka mapurezidenti amayiko aku SADC, mayiko amu COMESA, komanso akuluakulu amabungwe kapena mayiko ena akunja amene timagwira nawo ntchito muno Malawi, nawonso ayitanidwa. Titero kuti padakali panopa sitinganene kuti awo ndi awo ndi amene ayitanidwa, awo ndi awo ndi amene avomera, atsimikiza kuti akubwera, chifukwa zinthuzo zikuphikidwa padakali panopa. Zikapsa ndibweranso ndikufotokoza ku mtundu wa Malawi kuti zinthuzo zili mwakuti mwakuti. Koma ndizoonadi kuti ambiri akufunitsitsa ndipo akhala akuyimba kuti akufuna adzabwere nawo, adzakhale nawo pamwambo umenewu. Malawi yachita chinthu chosiriritsa pokhala ndi zisankho zabata, zisankho zopanda kumenyana, komanso kupezekanso kuti mu zisankho zimenezo mtsogoleri amene alipo wakaleyo ndikuvomerezanso kuti ayi, ineyo ndikuvomereza kune kundalephera, anzangawa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene wawina. So ndi zinthu zabwino zimeneno anthu ena akufuna abwere ndithu adzachitire umboni ndi kukhala nafe pa tsiku limeneli Loweruka likubwera. Ngati mmene anafotokozeranso wa president athu mu press conference imene inachitika dzanadzana, atafunsidwanso funso limene, iwo adafotokoza kuti ngati aChakwera ali wokonzeka ndipo afuna kubwera, palibe cholepheretsa kuti iwo akabwere, adzalandiridwe kumwambo umene. Ndiye tione kuti ino popeza kuti ino zikupitani anthu komiti yayikuluyo, komiti yayikulu imene tili nayoyo iku iyang'anayang'ananso nkhani imeneyi kuti ino abwere ndi ndani kapena avomera ndi ndani. Mmene ndanena muja, panopa sindinganene kuti wavomera ndi ndani, wavomereza ndi ndani. Mwina tione kuti pofika Saturday tithanso kufotokoza kubwera kumtundu wa Malawi kuti ayi, mtsogoleri wakale wa dziko lino His Excellency Dr Lazarus Chakwera nawonso akakhala nawo kumwambo umene. Koma palibe cholepheretsa, ndipo ndi chinthu chofunikanso kwakukulu kuti iwo atapezeka kumalo ngati amene zidzachitiranso bwino, makamaka kuti ino dziko lino lidzaonetsanso ku mtundu wonse wa Malawi komanso mtundu wonse wa dziko lapansi ino, ku Africa kunonso makamaka, kuti ife ndife anthu okonda mtendere. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la China, a Han Zheng, apereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe angomusankha kumene, Profesa Arthur Peter Mutharika. Mchikalatacho, a Han Zheng ayamikira ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China. Pa nkhani za chitukuko, iwo ati ndi okonzeka kupititsa ubalewu patsogolo pamene Profesa Arthur Peter Mutharika komanso wachiwiri wawo Dr Jane Ansah akhale akulamulira dziko lino. Adindo ogwira ntchito zosiyanasiyana ku Mangochi ati ali ndi chiyembekezo kuti Profesa Arthur Peter Mutharika alimbikitsa ntchito zomwe cholinga chake ndi kutukula miyoyo ya Malawi m'magawo onse. Polankhula ndi MBC, ena mwa anthuwa kuchokera ku mabungwe omwe si aboma komanso ku ntchito zokopa alendo ati ulendo omwe Profesa Peter Mutharika akuyamba ndi ofunika kuyika chidwi chachikulu pa ntchito zachitukuko, makamaka pa ntchito zotukula anthu kudzera mu ulamuliro wabwino. Owen Mavula ali ndi ripoti. Magulu ogwira ntchito zosiyanasiyana akupitirira kupereka chithunzithunzi cha zomwe akuyembekezera kwa yemwe wasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, pa chisankho chachikulu chomwe chachitika posachedwapa. Ena mwa maguluwa ndi akuluakulu amabungwe omwe si aboma ku Mangochi, omwe akuti ali ndi chikhulupiriro kuti Profesa Mutharika ayika chidwi pa ntchito yolimbikitsa kusinthanso kachitidwe ka zinthu m'magawo osiyanasiyana, kuphatikizapo kuteteza ufulu wa anthu komanso kutukula ntchito zokopa alendo m'bomali. Wapampando wa gululi, a Joseph Makwakwa, ati bungweli lili ndi chikhulupiriro kuti boma latsopanoli likhazikika kwambiri pa ntchito yotukula umoyo wa munthu wakumudzi komanso kuonjezerapo kulondoloza momwe chuma cha boma chikugwirira ntchito m'makhonsolo. China chimene tikuyembekeza nchona kuti president sasiya maproject ena amene ali m'Mangochi muno, amene amagwiridwa, amene sanathe, koma apitiriza kuti athe maproject onsewo, kenako mwina tiziona maproject ena atsopano. Tini maproject ofunika kwambiri ngati msewu wa Makanjira, tini maproject ena ndi ena, ma buildings amene akumangidwa kumene, tili ndi zinanso zimene zinavomerezedwa kale pa council. Chikhulupiriro choti pamene maproject anyuma akubwera, maproject awawa saferatu. Komanso tikuyembekeza kuno kuti ana athu ambiri a skulu apita ku skulu padakali pano, chifukwa kuno ku Mangochi chiwerengero cha ana amene akumasiya skulu panjira ndi chambiri kwambiri. Tifunitsitsa kuti tione kuti ana amenewa akupita ku skulu, chifukwa choti fees ali nazo. Pokhala kuti Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe amadalira ntchito zokopa alendo, adindo okhudzidwa ndi ntchitozi ati chiyembekezo chawo ndi choti boma la DPP liyika chidwi pa ntchito yokonza misewu yabwino, bwalo la ndege komanso kukonza Mangochi kukhala mzinda. Malingana ndi wapampando wa Mangochi Tourism Association, Patricia Lunguzi, boma la Mangochi silikuchita bwino pa ntchito zokopa alendo chifukwa cha mavuto azamayendedwe. Pali zinthu zingapo zimene tikhoza kufuna kuti boma litithandize. Makamaka chinthu choyambirira ndi msewu odzafikira kuno, kumene kumatchedwa hub ya tourism kapena nsanamira ya tourism. Kuti anthu adzafike kuno ndi msewu wabwino, koma mukaona msewu uchokera pa Takataka turn-off kafika pa Golomoti, msewu umenewo munthu sakufuna kuyenda ndi galimoto yake. Msewu waonongeka kuopsa. Mukati tikanena kuti chabwino munthu adutse ku Balaka kuti akatulukire Liwonde, akafikire pa Mtakataka turn-off, umenewo ndiye wachita kunyanyanso, kuchitanso kuposa umene tikunena. Kapena kuti mwina munthu akadutse ku Blantyre, mukaona Machinga mmene wavutira, ndiye palibe pabwino pothawira. Ntchito zachuma ku Mangochi zimadalira kwambiri zokopa alendo, usodzi komanso ulimi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lalengeza zotsatira za chisankho cha mpando wa aphungu a Nyumba ya Malamulo. Zotsatirazi ndi za makhonsolo 13, 13. Makhonsolowa monga Dowa, Kasungu, Nkhotakota komanso makhonsolo onse omwe ali mchigawo chakumpoto. Polengeza zotsatirazi mu mzinda wa Lilongwe, wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, anati zotsatira za makhonsolo ena omwe atsala okwana 23 azilengeza lero. A Mtalimanja auza atolankhani kuti kudera la Lilongwe Mtandire Msiriza kuchitika chisankho chachibwereza kamba ka zolakwika zomwe azipeza. Iwo akufotokoza. Chimodzimodzinso ku Dedza Mtakataka constituency, kumeneku candidate Mr Charles J Sandram anapitanso ku khoti kuti khoti iwunikire chiganizo cha Malawi Electoral Commission powaletsa iwo kuti sangathe kupikisana nawo poti anapereka ndalama zochepa. Pamene tikuyembekezera zotsatira za ku khoti, ndiye kuti kumeneku chisankho chili choyimitsidwa. Lilongwe City Ntandire Mtsiriza constituency, kumene kuchisankho chinachitika koma bungwe la MEC lapanga chisankho kuti lapanga chiganizo kuti chisankho chimenechi chimitsidwe kaye chifukwa chokuti kunali zovuta malingana ndi mmene mavoti osavomerezeka analongosoledwa pamalo. Mmene malamulo amafotokozerera, mavoti oti ndi osavomerezeka ali ndi ndondomeko yake imene timayenera kutsatira, ndipo bungwe la MEC linalandira chidandaulo kuti mavoti osavomerezeka amenewa sanawerengeredwe motsatirana ndi malamulo. Ndipo titawunikira zimene zinachitika kumeneku, tinaona kuti lamulo silinatsatiridwe chifukwa chokuti mavoti osavomerezedwawa anatsekulidwa ku district council, zimene sizimayenera kutero. Pachifukwa cha chimenechi, commission yakanika kuti ingathe kuwunikira bwinobwino mwa ndondomeko zotsatira zakumeneko, ndipo chisankho chayimitsidwa kumene kuti chitanso chisankho china patsogolo. Unduna owona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu wakhazikitsa sabata, makamaka yakhazikitsa sabata yoganizira za anthu amene ali ndi vuto lakumva, yomwe ndikuyambira pa 29 September kufika pa 5 October. Zochitikachitika za tsikuli zafika pachimake Lachisanu pa 3 October mboma la Ntcheu, kumene khonsolo ya mbomali yakonza mwambowu. Polankhula pokhazikitsa sabatayi mu mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu mu undunawu anati boma likuchita zonse zotheka kuonetsetsa kuti maufulu onse a anthu amene ali ndi vuto lakumva akulemekezeka mdziko muno. Tili ndi ripoti ili la Jean Chinsamba komanso Patrick Dambula. Mwambo umene utakachitike ku Ntcheu udzagwirizananso ndi tsiku lokumbukira kufunika kwa chilankhulo chamanja pa dziko lonse. Mwambowu udzachitika pansi pa mutu wakuti "Popanda chilankhulo chamanja palibe ufulu wachibadwidwe". Polankhula kupyolera kwa otanthauzira odziwa chilankhulo chamanja, mkulu wa bungwe la Malawi National Association of the Deaf, MANAD, a Robert Mbendera, anadandaula kamba kakuchepa kwa anthu amene amadziwa chilankhulo chamanja, ndipo anati izi zikuchititsa kuti anthu ambiri amene ali ndi vuto lakumva azilephera kupeza mauthenga ofunikira. Iwo anapereka chitsanzo cha zokambirana za ku Nyumba ya Malamulo ngati chinthu chimodzi chimene anthu amene ali ndi vuto lakumva amalephera kutsatira chifukwa palibe aliyense amene angawatanthauzire. Ambendera anaonjezera kunena kuti ngakhale ambiri mwa anthu amene ali ndi vuto lakumva ali anzeru, ambiri a iwo akulephera kupita patali ndi sukulu komanso maphunziro osiyanasiyana chifukwa chakuperewera kwa aphunzitsi odziwa chilankhulo chamanja komanso kuperewera kwa zipangizo msukulu zimene zingathandizire kuti anthu amene ali ndi vuto limeneli adzigwiritsa ntchito. Pamenepa Ambendera anapempha boma kuti lichitepo kanthu posandutsa chilankhulo chamanja kuti chikhale chimodzi mwa zilankhulo zovomerezeka mdziko muno, pofuna kuti anthu amene ali ndi vuto lakumva asamatsalire mbuyo pa nkhani ya maphunziro ndi zina zonse. Ifeyo ngati abungwe la MANAD timathokoza kwambiri dziko la Malawi chifukwa chonena kuti mu ntchito zawo zambiri zina amatha kuyikamo ma sign language interpreters. Koma kumbali ya ma ministry, madandaulo athu alipobe ndithu kumbali ngati ya aziphunzitsi, kuti ndi ochepa amene ali ndi ukadaulo otha kuphunzitsa kudzera mu chiyankhulo chimenechi chamanja. Ndiye timafuna kuti aziphunzitsi akhalepo ochuluka, komanso anzathu amene amakwanitsa kumasulira chiyankhulo chimenechi akhalepo ochuluka, kuti kulumikizana kudzera mu chiyankhulo chimenechi kukhale kophweka. Mmawu ake, mlembi wamkulu mu unduna owona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu, Anetha Semphere Mgala, anati pakadali pano undunawo ukugwira ntchito mothandizana ndi maunduna monga azaumoyo komanso azamaphunziro, ngakhalenso unduna zofalitsa nkhani, pofuna kupititsa patsogolo chilankhulo chogwiritsa ntchito manja kuti anthu amene ali ndi vuto lakumva asamatsalire pa nkhani yolandira mauthenga. Iwo anati posachedwapa boma likhazikitsa phunziro la chilankhulo chamanja ngati mbali imodzi ya maphunziro a aphunzitsi a msukulu za mdziko muno. Tikakhala kuti takhazikitsa m'masukulu chilankhulo chimene chichi ngati chovomerezeka, amene amakhala ma language ena ngati Chichewa, English, ndiye kuti tikhala ndi mtundu wa Malawi amene akudziwa kulankhula chilankhulo chamanja, komanso ana aja amapita kunyumba amathanso kukaphunzitsa makolo. Ndiye pali zambiri zofunika kuchita, policy issues, lamulo kuti lionetsetse kuti chilankhulo chamanja ndichovomerezeka ndipo chili official, kuti chiphunzitsidwe kwa ana, kuti ana aja akamakula azidziwa kuti Panjaku kunjaku kumakhala ana osatha kulankhula. Kafukufuku akuonetsa kuti mwa anthu onse amene ali ndi maulumali osiyanasiyana mdziko muno, 2.5% ya iwo ndi anthu amene ali ndi ulumali olephera kumva. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Inkosi ya Makosi Mbelwa achisanu yati nkofunika kuti achinyamata aziphunzitsidwa miyambo ndi chikhalidwe cha makolo kuti chipitire mibado ya mtsogolo. Ambelwa amayankhula izi ku Ludzi m'boma la Mzimba komwe kunali mwambo okondwerera kuti Inkosi Jalavikuwa yakwanitsa zaka 10 ili pa mpando. Blessings Gondwe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Inkosi ya Makhosi Mbelwa yachisanu inatsogolera anthu aku Mzimba pokondwerera Inkosi Jalavikuwa Munthali yachiwiri yomwe yakwanitsa zaka 10 ili pa mpando. Pamwambowu omwe unachitikira ku likulu la Ajalavikuwa ku Ekwaiweni, Ambelwa anapempha achinyamata kuti adzitenga mbali pa zochitika za chikhalidwe ndi cholinga choti chikhalidwe cha Angoni aku Mzimba chipitirire. Iwo anatinso mpofunika kuti achinyamata azivina nawo gule wa ingoma popeza ndi nsanamira yoti chikhalidwechi chipitirire. Kwakukulu nimapereka chitsanzo nthawi zambiri kuti mukationa tikuvina ingoma ichi, nthawi zambiri amakhala anthu achikulire okhaokha. So ndimalimbikitsa mafumu anga onse mu Mzimba muno kuti tionesese kuti tikamapanga gule wathu, tikamavina, achinyamata azikhalamo ndi cholinga chona kuti tapasire tasiyire kusogoloku chikhalidwe chathu chisakhale kuti chikufera pompo. Ndimanena kuti moserewola kuti nthawi zambiri sindimafuna kuti ineyo anthu azanene kuti chingoni chinathera pa mfumu kumaloza ineyo. So ineyo ndili patsogolo komanso kulimbikitsa mafumu anga ndi cholinga chonena kuti chikhalidwe chathu chipite patsogolo. Inkosi Jalavikuwa yachiwiri yati ndiyokondwa poti yakwanitsa zaka 10 akutumikira anthu awo. Umenewu ni mwambo waukulu kwambiri chifukwa moyo mwanga ndikuona ngati 10 years sipafupi ya olo siku limodzi olo maminitsi chabe, it's not easy kukhala pa mpando ngati umenewu. So kwa ine ndachitenga chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chifukwa ndakwanitsa zaka 10. Wapampando wa komiti ya chikonzerochi Aema Kaliya athokoza Inkosi ya Makhosi Mbelwa yachisanu kamba kolola amayi kutenga nawo gawo lalikulu pamwambowu. Ineyo ndagwira nawo ntchito kuyambira nthawi imene anayika pa udindo kufikira lero. China chilichonse chimene timapanga ndimaona kuti timayenda bwino kwambiri, ndondomeko yabwino. Ajalavikuwa anandivomera ine kukhala mwana wamkazi amene amadalira kwambiri zinthu zimene mwina ambiri sapanga. Chimenechi chinakweranso kupita agogo enieni a Inkosi ya Makosi. Anaona mwana wanga ali ndi mwana kumeneko agwira naye ntchito bwino, ananditenganso kupezeka kuti tsopano amandidalira olo ntchito za Mzimba kuno. Ufumu wa Inkosi Jalavikuwa unayamba mu chaka cha 1992 ndi Ajalavikuwa oyamba omwe analamulira mpakana mu chaka cha 2013. Inkosi Jalavikuwa 2 inazozedwa pa mpandowu mu chaka cha 2015. Blessings Gondwe, MBC, Mzimba. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Yemwe wapambana pa chisankho cha President Professor Arthur Peter Mutharika amulumbiritsa pa udindowu loweruka likudzali mu mzinda wa Blantyre. Nduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu wakhazikitsa sabata kuganizira za anthu amene ali ndi vuto lakumva. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ipitiriza kusamalira bwalo la masewero la Mzuzu kuti likhale labwino kusewererapo masewero. Takulandiraninso ndipo popitirira nkhanizi, bungwe la ophunzira achisilamu la National Muslim Students Association NAMSA ku Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS lalimbikitsa ophunzira achisilamu omwe amaliza maphunziro awo kuti akhale odzipereka ku ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Mmodzi mwa ogwira ntchito kampani ya Sifao Mobility Limited Malawi a Fatima Chilungo omwenso anali mlendo olemekezeka pa mwambowu analankhula izi makamaka analangiza ophunzirawa kuti akalimbikire moyo wawo wauzimu komanso ntchito kuti akhale nzika zodalirika za dziko lino. Kwambiri ndikuwafunira zabwino zonse mmene akuyamba moyo wawo wina, apita ku sukulu pano, sukulu amaliza, akuyembekezera kuti akapange zimene iwo amaphunzira ku sukulu. Ndikuwafunira zabwino zonse. Asilamu tonse timadziwa kuti cholinga chimene tinabadwira pa dziko lapansi pano ndikumpembedza Mulungu, and ngati kwaphunzira ukupemphera, ndikukhulupirira kuti zomwe ukupemphazo Ambuye mu nthawi yake yoyikika akupasa ndipo akuyankha. Komabe sikuti timayembekeza zoti pamene ife tapempha ndoti Mulungu atipase, chifukwa chokuti Mulungu amatipasa mmene iye wafunira mu nthawi yake. Nde azitenge zinthu mmene zabwerera, asazipase phuma, kudikira Mulungu awapase mmene iyeyo akudziwa zoti ndi zabwino kwa iwowo, osati mmene iwo akufunira kuti zikhale. Ndipo mmodzi mwa ophunzira omwe wamaliza maphunziro ake, Mustafa Madi, wati ndi wokonzeka kugwiritsa ntchito luso lomwe waphunzira potukula dziko lino. Mavuto ndi ambiri, mwina tingokambako amene ali akuluakulu. Pa mavuto amene ndi akuluakulu, nkhani yakula kwambiri masiku ano ndi nkhani ya chuma. Kalero kupita ku sukulu ya ukachenjede chinali chinthu chonyadilisa mwina kwa makolo, potengera unena kuti panali kangachepe kamene mwina amalandira, accommodation inalipo. Koma pakadali pano zinthu zonsezi ndizokuti zimayendera kuti munthuyo achite kupeza, kotero kubalansa pa nkhani ya kapena kuti munthu akhale ali bwinobwino kumbali ya zachuma komanso pa nthawi yomweyo akuchita bwino m'maphunziro ndi challenge yayikulu yomwe ophunzira ambiri amakumana nayo akakhala pa university. Uthenga waukulu ndionena kuti nthawi zina tikakhala m'mavuto timatha kuona ngati mavuto ndi akulu kwambiri, kapena kumaona ngati ifeyo ndoyamba kapena chatikulira sichingatheke, koma timakhulupirira kunena kuti anthu timadusa mu nyengo zosiyanasiyana. Titati tifunse kwa amene afika chaka chomaliza lero, zaka 5 kapena zaka 4, amene wali ndi nkhani zosiyanasiyana ndi mbiriso zosiyanasiyana, zina mwa nkhanizo ndi zikuluzikulu zoopsa mwinanso kuposa za amene adakapitirira ndi maphunziro awo. Kotero kwa amene akukumana ndi zophinja muzosiyanasiyana akuyeneka kudziwa kuti siwoyamba kutero, koma kuti pali njira. Ngati kunalembedwa kuti chidzakhala chawo, ife ngati Asilamu timakhulupirira kuti chako chimenecho ndi chako. Mtsogoleri wa bungwe la ECAMA, Abetha Chikadza, wati kukula kwa ngongoleyi kukulepheretsa boma kuchita chitukuko chothandiza anthu pachuma. Achikadza akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Bajeti yathu timatha mwina kutengako ndalama zambiri kwa basi kumabweza ngongole zimenezi, koto kuti tikumadzatsana ndi ndalama zochepa zoyendetsera dziko lino. Kuli zinthu zambiri zimene ndingathe kukamba mwachiduleso. Tikaona even ngakhale kalembedwe ka ntchito, mwina achinyamata ambiri sali pa ntchito, ngakhale boma layesetsa kulemba anthu ambiri, koma mwina foti ntchito za makampani, mafakitale sizikuyenda bwino, anthu ambirinso akukhala kuti si ali pa ntchito. Ndiye zimene zija tikuchokera ndithu ku economy imeneyi yomwe ili yokhuzidwa ndi zambiri, ndi economy yaying'ono, koma ndithu chuma cha dziko lathu sichikukwera moyenera. Tikumakamba mwina mu zaka 30 zapitazi ndi 2.5% on average, zomwe zili zosapatsa chilimbikitso kwenikweni, zomwe zili zobwezera mbuyo, chifukwa chokuti ngakhale tikamaona kuti chuma cha dziko sichikuyenda bwino, zikutanthauzaso kuti ngakhale anthu mmakomo chuma chawo sichimakhala kuti ndiye kuti sichinayende bwino pamenepo. Ngongole imeneyi titani nayo kwenikweni kuti tikhale ngati tapezako mpata upuma? Titani kwenikweni ngongole imeneyi? Kwambiri ngongole zimene dziko la Malawi lili nazo ndi zochuluka kwambiri, mchifukwa chake tunena kuti kubwezanso kumakhala kopweteka, zikumatitengeranso ndalama zambiri. Timangofunisisa kuti mwina tikanayikapo mtima kwambiri kukambirana ndi amene anatibwereka ngongolezi, ndi tikamati kutanthauza wina aliyense amene anatibwereka abwere ndithu pa tebulo pamene paja, ndipo tikambirane nawo, tipemphe kuti kodi tingaloledwe kupereka kwa nthawi yayitali komanso kumapereka pang'ono-pang'ono. Zikatero titaloledwa, ndiye kuti tidzakhala ndi mpumulo. Bajeti yathu imene mwina ndalama zina zimene zikanatha kuti pa nthawi imene tikanapereka kubweza ngongole, koma ndalama izi zizaloledwa kuti tisabwenze, mwina tizibweza pang'ono-pang'ono, zithaso kuyikidwa mwina madera mwina mwa bajeti muja kupititsa ntchito patsogolo, ntchito za mdziko muno zopititsa mwina chuma cha dziko lino patsogolo. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja la NAM latulutsa mndandanda wa osewera a timu, makamaka osewera timu ya asungwana komanso ya anyamata ya dziko lino pokonzekera masewero opimana mphamvu ndi maiko a Botswana komanso Zimbabwe. Matimuwa akumana ndi Zimbabwe pa 23 komanso 25 Oktoba mu mzinda wa Harare asanasewere ndi Botswana pa 27 Oktoba. Zokonzekera za matimuwa zayamba lero mu mzinda wa Blantyre. Praise Majawa walemba ripoti ili. Peace Chawinga ndiye mwatsogoleri atsikana 25 omwe ayitanidwa ngati mphunzitsi wa Queens mothandizidwa ndi Madano Tepeteya. Mndandanda wa atsikana awa ulinso ndi osewera omwe anali ndi timu ya atsikana osapitirira zaka 21 ku mpikisano wa dziko lonse omwe angotha posachedwa monga Stella Materezi, Mary Yasoko ndi Flores Jeke. Osewera ena omwe ali pa mndandandawu ndi osewera wa Tigresses Tendai Masamba, Shabel Bengwa kukoma Diamonds komanso Joyce Mvula wa Leeds Lions. Kumbali ya timu ya anyamata osewera okwana 26 ndi omwe ayitanidwa motsogozedwa ndi mphunzitsi Gave Nyondo ndipo wachiwiri wake ndi Frank Kuntendere. Osewera ochuluka ndi ochokera ku matimu ali Mboba ndi Akabawi. Masewero opimana mphamvu ndi njira imodzi yokonzekera masewero a mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe dziko lino lichititse mwezi wa Disemba. Praise Majawa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo tidakali munkhani za masewero, khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ipitiriza kusamalira bwalo la zamasewero la Mzuzu kuti likhale labwino kusewererapo masewero. Mmodzi mwa akuluakulu a khonsoloyi a Gerard Mchacha anena izi pokonzekera masewero a muligi ya TNM apakati pa Mzuzu City Hammers ndi Mighty Tigers lachitatu likubwerali. Rodoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Ogwira ntchito wa khonsolo ya Mzuzu akhala akuthirira bwalo la zamasewero la Mzuzu masiku apitawa pokonzekera kuti matimu ayambenso kusewererapo masewero. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a khonsolo ya Mzuzu a Gerard Mchacha, khonsoloyi ionetsetsa kuti bwaloli lili bwino pokonzekera masewero apakati pa Mzuzu City Hammers ndi Mighty Tigers lachitatu likudzali komanso masewero ena amtsogolo. Tili mokambirana ndi anzathu amene amagwiritsanso ntchito stadium yomweyi chifukwa pamachitika ma activities osiyanasiyana, so tili mokambirana nawo kuti akamakhala ndi ma activities tizigwirizana ndithu kuti activity iyi ichitike pa tsiku lakuti, activity iyi pa tsiku lakuti, kuti mpiraso upeze mpata bwinobwino. Pano tinene kuti tili ndi pampu imene imagwiritsa ntchito mafuta ili panjapo imene ili ku mtsinje ndi mapaipi amene mukaona ali ground iwa tikumapopa madzi ndikubweretsa mu ground imo mokuti munyengo inoyo kuti ngakhale kuli dzuwa tikudziwa kuti pitch yathu izikhala green. Nkhani yotseguliranso bwaloli lomwe linatsekedwa ndi bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM, Amchacha anati iyi ndi nkhani yabwino kwambiri ku matimu amwe ali Barracks ndi Mzuzu City Hammers komanso anthu okonda masewero a mpira wa miyendo mu mzindawu. Munali mu Meyi pamene tinaganiza kuti tiyitseke kaye tikonze stadium iyi, koma mwandondomeko yake imenena kuti tikayitseka a FAM abwere azayiyendere tikamaliza kuikonza kuti avomereze. Apa tili kuti tsopano ayivomera. Mphunzitsi wa timu ya Mzuzu City Hammers Elias Chilambo wati kuyambanso kusewerera pabwalo la Mzuzu zithandiza pa masewero awo kusiyana ndi pabwalo la Rumphi lomwe akhala akugwiritsa ntchito. Bwera pa ground lathu pamene tikamenya Rumphi tikamenya pa neutral ground, koma papa ndife osangalala kuti tabwera pa home ground yathu komanso tikuona kuti tipanga bwino. Timu ya Moyale Barracks ndi ya Mzuzu City Hammers akhala kuvutika kupeza mapoints onse atatu amasewera pabwalo la Rumphi. Kodi kuyambanso kusewerera pabwalo la Mzuzu kukwanirise loto la matimuwa kukhalanso mu ligi ya TNM? Tidikire yankho la funsoli ligi ya TNM ya chaka chino ikatha. Rodoviko Nyirenda, MBC, Mzuzu. Nkhani imeneyi yatifikisanso ku mtsiriziro kwa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. Mwe wopambana pa chisankho cha president Profesa Arthur Peter Mutharika amulumbiritsa pa udindowu loweruka likudzali mu mzinda wa Blantyre. Nduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu wakhazikitsa sabata yoganizira za anthu amene ali ndi vuto lakumva. Ndipo khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ipitiriza kusamalira bwalo la masewero la Mzuzu kuti likhale labwino kusewererapo masewero. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa. Mwakuma nonse.